Moni nonse takulandirani tatiye tionere zimene wayankhula mkulu uyu. Mkulu uyu tu akuoneka kuti wafotokozera njira zonse zimene MCP yakhalira pansi kuti idzawine chisankho cha 16 September 2025. Tatiye timumve kuti akuti chani. Musayiwale kupanga comment, like komanso subscribe. Masana abwino kupange kuoneka chimwemwe. Lero ndimadutsa chakwera 24 kumusi kwa phiri la Ngwenya. Ndi azibambo wena basa menda bawo ndi anadzandizindikira wina akuti iwe wavala chisoti cha chefu fa ndimakonda kuvala chisoti cha chefu kapena kulamba. Ndiye wina anadzati chikangawa akulawawa iyi chikangawa yankuli akuti ndine chikangawa wankulu. Ndiye wina akuti iwe Chakwera iwe uona ngati winanso zisankho. Zinandipatsa chimwemwe kwambiri mkati mwa mtima mwanga chifukwa chongonditchula dzina lakuti iwe Chakwera ukuona ngati winanso zisankho. Ndiye ena munayankhula pamene paja uona ngati ye musipinga winenso zisankho ndi Chakwera wakoyo. Ndikutsimikizireni motere chipani cha Malawi Congress Party sichingaluze zisankho ngakhale zipani zotsutsa zonse zitabwera pamodzi kupanga mgwirizano sizingapambane chipani cha Malawi Congress Party. Ndikuunikirani pang'ono chipani cha Malawi Congress Party sichingatsatenso njira yofuna kubera zisankho no, chifukwa chili kale ndi membership yamphamvu kwambiri. Chipani cha Malawi Congress Party padakali panopa chili ndi ma direct voters amenewo okwana kuposera 2 million. Ma direct voters amenewo ajati matchula kuti ma delegate achipani amaudindo okha sindukamba masapota wamba no. Izi zikupatsa chiyembekezo chachikulu kwambiri kuti chipani cha Malawi Congress Party sichingaluze zisankho zimene zikubwerazi. Kuti ndikupangireni masamu mukhozo dzidzimuka kwambiri chifukwa ndikhoza kutsimikizirani kuti membership yonse ya chipani kapena iwo amene akonzekera kudzavotera chipani cha Malawi Congress Party ndi oposera 5 million. Ndiye anthu amene adalembetsa mukaundula wa mavoti oti adzavote ndi 7.2 million. Ndiye ndikunena kuti chipani cha Malawi Congress Party chili ndi membership yoposera 5 million. Izi zindikukuwuzani ndi zoona. Ndipo chipani cha Malawi Congress Party sichingakhalenso ndi malingaliro odzabera zisankho. Chipani cha Malawi Congress Party ngakhale chitapita chokha chidzapambana zisankho za pa 16 September 2025. Ndipo Amalawi musembekeze kuti tidzaponya zisankho kawiri zosatheka. Chipani cha Malawi Congress Party chidzawina kamodzi ndi kamodzi. Ndipo kaya opposition adzati zisankho zaberedwa, mlandu udzapita ku court. Maumboni adzaperekedwa amasamu amene Malawi Congress Party yagwiritsa ntchito kuti ikhale ndi ma membership ambiri zedi. Ndipo zimenezo ngakhala court adzavomerezadi kuti ndi zoonadi ndipo kuti ndi zotheka. Ndafuna ndikutsimikizireni mawu amene wawa amene mandinena chikangawa iwe Chakwera iwe uona ngati wina zisankho MCP uona ngati wina zisankho. Ndinaseka, ndinakuevani, ndinamwetulira ndi chimwemwe chifukwa ndinadziwa kuti mukundidziwa mbali imene ndimatsamira kwambiri ndi imene mumandinenayo. Koma tsopano ndafuna kuti nditsimikizire pojambula video imeneyi kuti ngakhalenso Amalawi wena amene ali mmaganizo kuti chipani cha Malawi Congress Party chikhoza kulephera zisankho muchotsere ndipo muyiwale. Chipani cha Malawi Congress Party sichingaluze zisankho ndipo chidzawina zisankho za pa 16 September 2025. Sipadzakhalanso chibwereza no. Mawu awa mwatenge ndipo mwagwiritsitse. Zikomo kwambiri. Ndine sungani moyo. Amalawi tisayiwale kuti kwabuka mulili umene akuti monkeypox. Mulili umenewu ukuoneka kuti wavuta kwambiri. Tatiye tionere kuti kodi mulili umenewu munthu angautenge bwanji nanga kodi tingaupewe bwanji. Programu yake ndi imeneyi kuti timvetse za monkeypox pa Zodiac. Poti mwakamba kuti matenda amenewa kwenikweni adachokera ku zinyama.
ndimafuna ndibwere kwa inu Dr. Ponera kungofuna kumvetsa kuti kodi ubale wathu ifeyo anthu ndi zinyama ndotani kuti mpaka pofike kuti akuti zinyama zija zatipatsira ife mpox ndipo tikusautsika tsopano. Ubale omwe ulipo ndotani, tingatani kuti ife tichepetse ubale wathu ndi nyamazo kuti tisatenge matenda amene wa mpox? Zikomo kwambiri chifukwa cha funso limene. Ubale wathu ndi zinyama unachokera patali ndipo sitingautetse. Koma kuti mwina tingodziwa mmene tingamakhalirane bwino ndi nyama kuti zisamatipatsire matenda amenewo. So mmene anenera Dr. Chalamila, koyambirira matenda awa anapezeka di ma monkeys, koma timadziwa ma virus tizilombo tijamanena kuti tosoneka ndi maso timene timayambitsa matenda awa. Timakhalanso tikusintha nato, timapanga mutate. Ndiye timathatsa kufika pena kupeza njira zimenenso zimatha kakhoza kuti kanali mwanyani, koma kumathanso kugwira timati ma species ene mitundu ina ya zinyama. Chifukwa ife anthu ndifeso zinyama kumene, ndife mtundu umodzi wa zinyama. Ndife zinyama ngoti? Ndife zinyama. Zamtundu wa anthu. Tizilombo tija timatha kudumpha kuchoka kumene uja kubwera kwa ife. So chimene chimafunika ndi kusamala kwambiri pamene tikukhalira pamodzi ndi zinyama zija. Ngati chinyama chadwala tizitha kuchizindikira kuti chinyama chadwala ndikuchipezeraso thandizo. Tikatero ndio tikhala ndi nyama za ukhondo maso za moyo wathazi mesi zingatipatsira matenda. Mwina tikamapitira kukamba tifotokozabe zambiri kuti anthu amene ali ndi zinyama munthawi ngati imeneyi kapena ziweto ayenera kusamala motani kuti asatenge matenda awo. Koma chimachitika ndi zimenezo. Mwina wongodutsa ndingonena ponso. Nthawi zambiri timadandaula kuti zinyama zimapatsira anthu matenda. Koma ikakhala mpox anthuso akhozopatsira zinyama. Ngalu zikhoza kuteka ndithu zimateka. Zimateka. Ndiye pamenepo tuyenera kuti maganizidwe athu ndikachidwe kathu kakhale kosinthika pang'ono kuti tisamango yang'ana kuti zinyama zokhazi zimene tingazipatsire. Koma ifeso tikhozopatsira nyama zija zikapatsiranso munthu wina. Ndiye tikuona kuti cheni pamenepa ikubwerako movutirako pang'ono masamu ake. Tikuyenera kusamala. Dr. Kamanga, inu ndi katswiri wa zaumoyo, dotolo ndithu okhazikika ku Kamuzu Central. Tikufalitsa bwanji mpox kapena mmene anenera Dr. Ponera, tingatani kuti munatichepetse kufala kwa mpox pakati pathu ngati dziko? Zikomo kwambiri. So mmene anenera kale mpox imatha kufalikira kuchoka ku zinyama kupita ku anthu. Kutanthauza kuti ngati anthu akugwira zinyama zoti mwina zili ndi vuto limeneli atha kutengera matenda amenewo. Komanso mwina ngati anthu akudya zakudya zoti sizinaphikidwe bwinobwino zochoka ku zinyama ngati zimenezi amathanso kutengera matenda amenewo. Koma panopa pakadali panopa njira imene yokuti khudza kwambiri ndiyochoka kwa munthu kupatsira munthu mnzake. Andi njira imeneyi yokumapezeka kuti ngati munthu wadwalika watuluka zilonda amafotokoza Dr. Chalamila Zichete, ngati munthu ali ndi zilonda kazithupsa zimenezi andi munthu wina amene sakudwala akugundana ndi zilonda zimenezi amatha kutengera. So kuti munthu agundane ndi zilonda zimenezi pali njira zingapo zimene anthu timatha kugundana. Tikumalawi kuno timakhulupirira kuti chikondi chili m'manja. Titha kupatsana moni. Mukuona mwambitsa nkhani yovuta. Chikondi chili m'manja. Ine ndinaonetsa chikondi tisanabwere pano. Nde ndokhanga kuti mundiloza chala chabwino pita. Matinagwiza na kuti tisatero. Tisaulule. Tisatero kodi chabwino. Komano tikamati chikondi chili m'manja kawiri timatha kupatsana moni osadziwa kuti nzakoyo m'manjamo muli timabala timene titha kukupatsira matenda amenewa. Enaso timakonda kaya kuhagana kaya kukisana zinthu ngati zimenezo zonsezo zimatha kufalitsa matenda amenewa. Komanso pali njira ina imene anthu akumatha kupatsirana mu njira yokonana.
so pali anthu angapo amene tinganene kuti chiopsezo chawo nchokwererapo amene atha kutenga matenda amenewa and gulu limene tinganene kuti chiopsezo nchokwererapo number 1 anthu oti akukhala m'malo oti ndothinikizana chifukwa choti ndi kuti atha kumagundana mosavuta mwachitsanzo. Gulu lachiwiri mmene anenera kuti amatha kuperekedwa matenda ku njira yogonana ndi kuti anthu amene ali ndi mapartners ochuluka aliso pa chiopsezo chachikulu. Komanso kuonjezera pamenepo anthu ena amene mwina akungosamalira munthu amene ali ndi vuto limeneka akuchapa zinthu zake kakukhudzana ndi zovala athaso kutengera matenda amenewa. So tikanena kuti tipewe kuti tingapewe bwanji matenda amenewa ndiye kuti number 1 tikuyenera kukhala anthu amene number 1 tikuziteteza ngati kumbali ya mamaski chifukwa choti matenda awaso amathaso kupatsirana mu njira ya timati respiratory droplets pa chizungu. Ngati mukumbukira nthawi ya covid ija timanena kuti mpweya umene munthu akupuma matha kutulukanso ngati tima droplets timene munthu athopatsira nzake. So number 1 anthu tikhale kuti tikuvala mamaski kuzitetezera. Number 2 m'manjamu tizisamba m'manja kawiri faso ungadziwa kuti wakhuzana ndi zotani koma kusamba m'manja kupanga sanitize kafupi komanso mwina tikakhala m'malo oti ma public gathering tikhale osamala kuonetsetsa kuti sitikugundana ndi anzathu. Dr. Kamanga mwafotokozako mbali zina zimene zikulibweretsanso ku COVID-19. Dr. Mwale, tabweranso mu nyengo ngati COVID-19 koma musanandiyankhe funso limenelo. Ndimangofuna tidziwe kuti takamba za mpox apapa. Kodi ku Malawi kuno pofika lero tili ndi anthu angati omwe mwatsimikiza kuti ayi awa ndi omwe ali ndi mpox kuno ku Malawi? Okay. Zikomo kwambiri. Mwati ambatu ndi kusolovuta elera kunthawi ya covid ayi ndithu pakali panopa ku Malawi kuno tatsimikiza macases 4 mpox. Makesi 3 ndioti tawapeza mu boma la Lilongwe and amene wawa ndi anthu azibambo ma ages pakati pa 30 45 ali mu age range ameneyo abambo okaoka ndazibambo. Then tili ndi kesi ina ya kumangochi imeneyi ndi mwana wa about 2 years 1 year and a few months. Tikayang'ana zimene tapanga kuti tifike pa stage imeneyo kuti tapeza macases amene wawa ku unduna wa zaumoyo titangomva nthawi ija ananena Dr. Nkhoma kuti mpox a WHO anena kuti ndi emergency ndithu yoti tonse tikhale concerned. Ku unduna wa zaumoyo tinali pa alert ndeti mapanga ndithu zinthu zosiyana zotithandizira kuti tikhale prepared kuti tikwanitse kupanga detect or kupeza nthenda imene m'dziko lathu muno komanso kuwaphunzitsa ogwira ntchito za chipatala kuti athe kuzindikira zizindikiro za mpox kuti munthu akabwera ngati suspect athe kumupanga piki and ndikutenga ma samples tinafufuza mothandizidwa ndi ma partners athu kupeza ndithu zipangizo zoyezera mpox and tinaphunzitsanso kuti kodi munthu wa mpox tikuyenera kumusamalira bwanji akuyenera kutani ndi zinthu zonsezi ndithu zinatithandiza kuti mpaka na pa nthawi ino pamene tapanga confirm macases amene wawa kuti tili nawo m'dziko muno zikuoneka kuti ndithu anthu at least ku zipatala zathu ali ndi knowledge ya mpox ndipo akutha kupanga piki ma suspects moti pakanali pano tikuyembekeza ndithu ma suspects ena ochokeranso m'maboma ena omwe akutumiza ma samples amene akuti tipange confirm. Koma silinganene kuti tabwereranso ku nthawi ya COVID-19 hawa pakati pa Malawi zilipo ndithu kuti kwabwera mpox koma mene akambira Dr. Kamanga apa pakufunika kukosa matitikana minibus mwina kuvala mask kumene. I think tita COVID-19 ichedakhala ngati yachepeti. I think chinthu chimodzi chimene timapanga stress akunduna wa zaumoyo ndicho kuti njira ngati za ukhondo
kusamba m'manja, kudziyang'anira wekha munthu, kukhala malo clean. Zinthu ngati zimenezi ndizokuti zikuyenera zingokhazikika mwa ife. Chifukwa tikayang'ana matenda osiyanasiyana amadzagwirizanabe ndi hygiene. Tiyang'ane kolera iyi timalimbana nayo kolera zaka ziwiri zapitazi. Nkhani yake ndi yomwe yokuti munthu udzisamalire ukhondo, umwe madzi abwino utali. So ultimately in the long run kuti ife tikhale anthu okuti ndife healthy, anthu ndithu athanzi, tikuyenera tizipanga zinthu zina ngati Malawi on a personal level tizidzisamalira. Tikapanga choncho zikutanthauza kuti ndekuti matenda ena lonse amene angabwere ngati timasamba kale m'manja sikuti wina wakenso atiuzenso kuti tiyambenso kusamba m'manja. Ngati timadzisamalira because ngati inu muli ndi bala olo chilonda mukusamalira munthu abala chilonda mukuyenera mutenge ma measures kudzisamalira kuti inunso mwana uvala magloves, vala maglavu potsuka kaya bala kusamalira munthu. Zinthu ngati zimene zozo zikuyenera ndi tizikhazikitse mwa ife ngati Malawi kuti tipewe matenda osiyanasiyana osati mpox yokha. Chabwino mwana tikukumana ndi mpox pa nthawi yomwe tikuchoka pa mliro wopsa kwambiri omwe unasautsa dziko lapansi COVID-19. Dr. Kamanga, tinene kuti mwina Amalawi akhoza kukhala ngati akhwefulako pang'ono. Langizo lomwe mungapereke ndilotani pa nthawi ino pomwe kuliso mpox amene kufala kwake sikusiyana kwambiri ndi COVID-19? So langizo limene ndingapereke kwa Malawi anzanga ndi monga mmene anenera kale anzangawa kuti tisakhwefule kwambiri, tisapange relax ngati Malawi. Chifukwa chokuti zokudzazo zikudzadi one after the other. Tinayambiradi COVID, kunabwera cholera, pano tukamba za mpox, zikanali one after the other. So tikuyenera kuti aliyense atenge udindo as much as boma lokupanga ma measures kuti lititetezere, koma aliyense ngati munthu atenge udindo osamala moyo wake. So monga tanenera muja aliyense aonetsetse kuti akamapita malo oti kukhala anthu ambiri aziteteze yekha, avale maski, aonetsetse kuti akusamba m'manja kapena tiguleso mabotolo ama hand sanitizer aja kuti titha kumapanga sanitize pafupi and tikatsendu khulupirira kuti aliyense akatenga responsibility imene yoyo ndikuti zithokhala bwino. Komanso tikufunanso tiuze Amalawi kuti mukamva zizindikiro zimene ananena poyamba muja osabisala, osakhala ku nyumbayi, komano tithamangire ku chipatala kuti achipatala akathe kutiona ndi kutithandiza moyenerera. Mukuoneratu program yapadera pano pa Zodiac Television, ndipo tupano ndi ndakatswiri komanso akadaulo kumbali ya nkhani za umoyo komanso zina. Ndiye program ino tukambirana za mpox, tamva kuchokera kwa akatswiriwa pano kutsindika komanso kutambasula njira zimene mungatengere matenda a mpox komanso njira zomwe mungapewere, komanso akutsindika kwambiri ukhondo wapathupi. Anakambapo mkatikati mwa zokambirana zathu kuti zinyama zimathanso kupereka mpox, komanso ife titha kupereka mpox kwa zinyama. Mafuna ndikufunseni Dr. Ponera kuti kodi tili ndi agalu ku nyumbaku, tili ndi achona ku nyumbaku, ndi ziweto zina, nyama zikusungana, simwatiloseni nyama titani pofuna kupewa kufala pakati pa ife anthu komanso zinyama kwa mpox? Kupewa kwake sikosiyana kwambiri mujanenera Dr. Kamanga kaperedo kake mwandu. Choyambirira nditsindike kuti zizindikiro za matenda muzinyama sizisiyana so kwambiri ndi zizindikiro mwandu. Zinthu zokhudzana ngati chifuwa, zokhudzana ndi mapapu, tizilonda tijama fotokoza Dr. Charamira. Toseto timaonekaso munyama, koma mwina kusiyana kwenkoti nyama zija zimakhala ndi ubweya mwina sitingazone bwinobwino. Koma zimakhaso ndi fever, zinthu ngati zimenezozo nde tikaziona kuti chikudwala, choyambirira tisayandikane nacho. Ndipange stress yapa, ananena kuti mwana wina kumangochi wadwala. Anaso ndi amene ali pa chiopsezo kwambiri. Andi tikudziwa makomo ubale umene ulipo pakati pana ndi zinyama ndokwera kwambiri. Moti chidweto chathu nafe panoyambira pano ngati Amalawi tizikhala ndi chidwi
kuchiyang'anitsitsa chadzuka bwino sichidadzuka bwino ngati tikuchikayikira pena pake zizindikiro ndanena zija tiyeni tichipatule kuchipanga isolate kujati amanenera kuti munthu akadwala adzipatule ziweto zijaso zichitani tizipatule chikhale pachokha tipange report ku office ya zamalimidwe kumene kumakhala za ziweto abwera adzachione ndipo ngati akukayikiraso nawo atenga masamples kuti ayezedwe tione kuti ndiye mpox kapena ayi. Pali njira zina monga ananena kuti ku anthu mukamasamalira odwala chimodzimodzinso chiweto chikadwala tikuzofuna kuchisamalira komanso kuonjezera ziweto zina timadya timafuna tiphe nthawi ija tikupha ija pamakhapa kutuluka magazi pakutuluka madzi tikugwira zimene zichi azimayi kumakichini kuamenera kuti adule nthuli pamene paja nthawi imene akupanga zimene zija ndi kuti they are coming so close to the virus ngati inalipo mwachiweto chicha ndiye kuti tikuyenera kusamalitsa pachikhalidwe chathu nthawi zambiri timakonda kuti chiweto chikadwala nthawi yochikolola kuti tidye chiweto choti chikudwala sichipanga nyama tisagolole ziweto zodwala chiweto china chilichonse chimene chadwala ngati sitikuganiza zochipanga treat ndi kuchira ngati ufuna kuti chiphedwe nyama yake sikuyenera kudyedwa ndafotokoza kuti akuphawo amadzipanga expose okaphikaja amadzipanga expose kuti tidzidya kanyama titavala maglove bwanji tingochisiya chiweto icho taye tipulumutse miyoyo yathu chifukwa zinyama zili pamene paja munanena kuti ubale wathu nafotokoza ubale wathu kupanga support ifeyo anthu to exist pangakhale chikwati popanda nyama yeah komano zinthu zija zisatibweretsereso mavuto chiweto chodwala sitikuyenera kudya ndiye ngati tikuchikayikira mwenjireni iliyonse tiyeni tisadye chiweto choti chadwala apopo tikatero ndiye kuti tikhauta dziteteza kwambiri azathu ena pachikhalidwe amakonda mbewa tisamaleso kumbewaso virus imafikirapo zakuchire napita kuchire ndaphagwapa analipo agwape folo ena awathawa ndaphako mmodzi mwapha bwanji mmodzi mwina anakanika uthawa madwala tidzidzifunsa zinthu zikamachitika ndiye pa nthawi imene imene tikunena za mpox tiyeni tisamalitse sitingathe kudziwa kuti mwina ichi kudwala tikakhala kuti sitinasamale bwino koma tikachikayikira nyama kuti kandi mphaka wathu kandi galu wathu choyambirira mpatuleni asakhale pafupi ndi anthu tiyeni tauze nalangizi chachiwiri chimenecho komanso ukhondo uja ananena uja kaya tili ndi galu sitikumukayikira koma tikamugwira tiyeni pomaliza tisambe chani m'manja ukhondo uja uzipitirirabe mbali zonse tikatende kuti matendawa tithana nawo ndisanakulekeni mwakambapo zoti tisayelekeze kupha chiweto chomwe chikudwala inunso ndi mbali yanu yoonetsetsa kuti ziweto zisanapite kokazingidwa zipite pansika muunike mugwira ntchito yotani kenaka ticheze ndinu Dr. Wilfred Chilamila-Nkhoma kuti ma precautionary measures amene mwayika ndi otani. Dr. Ponera nkhani imene ilipodi ndipo timaonetsetsa kuti misika yambiri imene idayikidwa ina ndi ma district castles ena ma system ndi mabadwa muli ma staff amene ala veterinary amaziona zinyama zija zisadaphedwe komanso nkuziona zikaphedwa onse apa mogwirizana ndawo nduna wa zaumoyo amaenda kumaphunzitsa anthu mmene ndingazindikire mpox mu anthu komanso muziweto munjira ija imene tikumanena kuti one health data khati kugwira tinagwira ntchito limodzi nthawi ya covid tagwira ntchito limodzi nali ndi anthrax panonso tikugwira ntchito limodzi ndi anthu ambiri ndoti ma staff athu akudziwa mmene angazindikirire mpox kutanthauza kuti ngati munthu atapita nacho chiweto kwa mlangizi kapena pamene malo amene amaphera kunena ndifuna kupha ndipo mlangizi uja waona zizindikiro ndi mwayi waukulu kuti akhoza kuteteza kuti anthu enaso asatani asapatsidwe komano pamenepo ndiyankhulepo pali anthu ena amachiona chimene chija kukhachi chinjo nkumafuna kupha mwanseri zimene zija zikhoza kupangitsanso kuti ma efforts amene boma akuyika kulimbana ndi matendawa akhale opanda ntchito kapena kuti alephere zopanda pake chifukwa akaphera kuseri ikapita kumsika matenda aja kuseri kwakakhala kuti afala njira zimene boma sitinayike kuti nyama zathu zizidutsa motero ndipemphe ndithu amalawi tiyeni tikhale ndi chidwi pa malangizo amene boma likupereka ifoti akufuna kuteteza ife amalawi ngati mtundu wa Malawi. Mwakamba za One Health
imeneyi ndikukhulupirira panayi komiti yapadera Dr. Nkhoma mukhoza kundikonza imene maunika za nkhani zimenezi ya anthu komanso ziweto. Komiti imene ili pati ubale wathu ndi maiko ena chifukwa nthenda isi it's a public health concern of WHO and kuti ndiyokhudza tonse. Ndipo kuchitika zotani pakadali pano? Zambiri zikuchitika mundilole ndinene za mdziko muno ndi Dr. Jame mwina ayankhulaso kuti ndi maiko ena akupanga zotani. Ndafotokozapo kuti timapanga matraining ndi anzathu aku human health komanso aku environment kwadziwitsa mastaff athu amene ali field amene angadziwire matendawa komanso amene angalimbirane nawo pamene akugwira ntchito zawo. Ndiye chimene chocho chimene tiligalikirwe pa nthawi ino komanso kulimbikitsa ma border entries athu kuti anthu athu amene ali menemo azitha kuzindikira chifukwa matenda atitionetsetse anali kunja kwa dziko sanali mdziko muno achita kubwera. Ndiye tikuyenera kulimbikitsa menemo kuti we should not import a lot of cases tizitha kuwazindikira mwina ndikuthana nawo asanalowe mamenepo. Chikulenezo zimene tikuchita mdziko muno. Dr. Nkhoma, precautionary measures kodi tikuchitanji pofuna kuonetsetsa kuti matenda amenewa asafale kwambiri modetsa nkhawa komanso ife tikugwira bwanji ntchito ndi maiko ena anakamba Dr. Ponera za One Health ndiudziwa bwino kuti bungwe la UN nalonso linalowelerapo pa ntchito imene. Ndipo pomayankha limeneli ndiyafunsa Dr. Kamanga ndi Dr. Mwale kuti nawonso abwerere muzina zimene zanaziyamba zija. Choyamba aponera anene akale posachedwa pa matendawa muno munalibe kanthawi mpaka posachedwa achita kutipeza wina obweretsa nyama za anthu nyama za anthu zabwera ifeyo anthu kabweretsa nkutekanso wina anabweretsa mwina chiweto choti nchodwala. Ndiye chimodzi chimene anatchulapo Dr. Mwale poyamba pajani chakuti iwo amene ali pa zipata zolowera mdziko muno anapatsidwa ndondomeko ya zinthu zimene aziyang'ana moti anyamata athu amene ali pamene paja alikale ndi mapepala alikale ndi ndondomeko imene amafunsa mafunso kwa anthu akamabwera makamaka akakhala kuti munthu akubwera kuchoka kudziko kumene tikudziwa kale kuti kuli matenda amenewa. Chimenecho chikuchitika. China chimene chachitika nchakuti munthu uja akangomukayikira nizichasananena Dr. Mwale tikumakhala ndi kuthekera kotenga zoyesa nkuzitumiza kumalo kumene zikayesedwe akangotsimikiza chifukwa tu matuza amenewa sikuti amaoneka ndi mpox yokha paliso matenda ajalimati katsobola zimafanana kwambiri koma wopeza munthu sungangochita ndi maso okha kuti uyu ndi mpox uyu ndi katsobola nchifukwa amatenga zoyesa zija ndi kuthekera koyesa kopima zimene zija ngati pali kachirombo ka mpox kudachitika zichamanena Dr. Mwale titangomva tidachita zimenezo mokonzekera moti lero nchifukwa tikutheka pano kumanena kuti ayi tatsimikiza kwa anthu anayi chifukwa tilinako kuthekera zikumatanga nthawi yayitali bwanji zimene sifuna ndimaona uthenga uja munatulutsa padzana pakuoneka kuti panali pafupifupi sabata zikutenga nthawi yayitali bwanji ndipo zimenezi sizingayika pa chiopsezo kuti matenda adzinkanufalikira uku muchita kupima kumeneko ko ikabwera choyesedwacho the specimen when it has arrived at the lab it shouldn't take too long and in fact ambiri amene anapezekawo ma specimen ena anabwera pa 16th of April pa 17 zotsatira zinadziwika. Vuto limene tingakhale nalo lakuti malo amene akutha kuchita zimenezo pali pano akadali owerengeka. Ndiye ambiriwo akumachita kutumiza zoyesazo ndi mwina zikhoza kutenga mwina mkati mwa mulungu kuti zichoke uko zibwere kumene kuli kuthekera koyesa zimenezo. Dr. Mwale mwina mulowe pamene alowepo kumene ndikufuna ndilowepo ndithu koma ndiyambe ndi funso munafunsa loyambirira icho ndikodi sipanga pereke chiopsezo ngati tikudikirira. I think point imeneyo ndiyofunikira kwambiri chifukwa kuti ngati munthu tamupeza kuti tikupanga suspect munthu uja akuyenera kupangidwa manage ngati kuti uyuyu akozokhala mpox mwina anti mpox kumene meaning kuti
mameja zonse tikukambawo eti kuti munthu uja akuyenera ndithu adzikhazike payekha kudzipanga isolate until malizatsi aja atani abwere chifukwa munthu ngati weta kupanga kuganizira kuti iwe mwina uli ndi mpox sikuyeneranso kumapita kumakayendayenda kupereka mahagi ananena makisi aja zimene zijazo ndondomeko zimene zija zikuyenera zipangidwe kumayambiriro komwe pankhani ya one health mene ananenera aphonera ndiyo kuti timagwira limodzi akuhumani ona za anthu zinyama komanso environment za chilengedwe chathu nde mpox ndi ngati chitsanzo cha mmene tikugwirira ngati one health ife panopa kunoko ku Malawi mu response mu system imene takonza yomwe tikupanga respond to mpox sitikunguta ngotenga anthu aku health human health okha mu system imeneyi muli anthu akuota ndi one health yokha aku veterinary aku animal ndi one health yokha aku parks wildlife ndi one health yokha yakuti nyama so timayangana even aku border mene anafotokozera muja ku system imene tikupanga coordinate whole process it means kuti even immigration achani ali momwemo kuthandizana kuti pakafunika chinthu ichi pa border meaning kuti tonse tili pa page imodzi tikukambirana zinthu zofanana tonse tikupanga coordinate limodzi so ngati ku Ministry of Health kufimo akungothandizira kubweretsa ma players osewa including ma partners aja munafunsa kuti kodi at the international level meaning kuti even ngati WHO tili nawo ndithu abwera kale kuzatithandiza even ndekuti animal World Health Organization amene waso ndithu adikhulupira kuti atipeza pakali pano pasanambe mwina kuti join ma meeting athu koma ndithu one health approach iyo tikuitenga choncho kuti wina aliyese player wina aliyese amene ali ndi stake mu health or mu disease imene ya mpox akhalepo pa table imene tikukambirana kuti kodi tithane nayo bwanji. Dr. Kamanga ndimafuna mundiunikire komanso omwe akutionera pa nthawi ino kuti kodi munthu akapeza ndi mpox achira pali mankhwala a mpox kapena pali vaccine wake kati pali vaccine kodi awa ankhoma apempha kale vaccine kuti WHO awa akuchitapo chani kuti vaccine abwere kuno tandiyankheni mafunso amenewa kenaka tikwangule kucheza kwathu. So munthu akadwala matenda amenewa a mpox mena ananenera kale kuti matenda amenewa ndi m'bale wake wa pafupi ndi katsabola so mmene timaziwira anthu akadwala katsabola si amachira kumene in the same way munthu akadwala mpox naturally within 2 to 4 weeks amachira ndithu so kuchira kumene kuku ndikoti pa chizungu timanena kuti the disease is self limiting kuti munthu akadwala thupi nalonso lokha limapanga respond to matenda aja and munthu umatha kutani kuchira chifukwa choti kachilombo kake kamene kamayambitsa vuto amene ndi ka virus ngati mmene timakhalira tima virus toyambitsa chifine thupi limapanga fight lokha so kuyankha funso lanu matenda amene andiochirika koma kudwala kwa matenda amene wawa kumakhala magulu anthu ambiri majority amangodwala pang'ono chabe zizindikiro zo amamva inde thupi kuphwanya kutentha thupi kutuluka zilonda koma samachita kukhala matenda oti aserious mmene timadziwira kuti munthu apapande kuti wadwalika komabe pamakhala gulu lina lochepa limene limatha kudwala mwa serious kupeza kuti mwina ziwalo zina mthupi muzatani zakhudzika and gulu limene limathopezo kuti mwina ubongo wakhudzika olokumbali ya magazi olokumbali ya kapumidwe kagulu kochepa kamene kaka ndi kamene kamafunika kulandira mankhwala and mankhwalawo timatcha kuti tecovirimat alipo kunja kwa dziko lino paliso of course tima antivirus tina nditina timene kafukufuku akanachitika amene angathe kugwiritsidwa ntchito mu vuto limene liwi koma pakadali panopa ku dziko la Malawi kunoko mankhwala amene wasanafike koma boma lili mu process yoonetsetsa kuti mankhwalawo akhale atafika ku Malawi kunoko
koma ndifuna ndiuzitse mtundu wa Malawi kuti sinde kuti munthu aliyense amene wapezeka ndi vuto limene lili akuyenera alandire mankhwala amene wawa. Ndi okhawo amene adwala mwa serious kwambiri kuti ziwalo zikulu mthupimo zakhudzika amene akuyenera kulandira mankhwala amenewo. Kwa anthu ena onse amene akuonetsa zizindikiro za mild ndondomeko zake ndoti kumakhala munthu uja adzipatule tili ndi ma isolation center amene tapanga. Number 2, ngati munthu uja mthupi mukumphwanya timpatse mankhwala oletsa ululu, ngati zinthu zija zikuyabwa timpatse mankhwala oti atha kupaka pa khungu oletsa kuyabwa. Komanso kawiri ndi mmene matenda abwerera anthu aja kumakhala kuti kumbali ya mental health akhudzika chifukwa choti anthu akumayankhula zambirimbiri, so munthu amathabe kumakhala ndi vuto la mental health. So ngati ku zipatala zathu tili ndi akatswiri amenenso amatha kubwera kuzacheza naye munthu uja kuonetsetsa kuti kumbali ya mental health ali bwinobwino. And then munandifunsanso kumbali ya vaccine kuti kodi za vaccine zili pati. Indeed pa dziko pano pali vaccine kapena kuti katemera amene anapangidwa approve amene anthu titha kumapatsa kuti azitetezere ku matenda amene wawa. Koma pakadali panopa vaccine amene yoyo sanafike ku Malawi kunoko, koma anzathu aboma kutithandizira kuti vaccine ameneyo athe kubwera. I think imeneyo ndipereke kwa chabwino mwina apa ndi kuloleni Dr. Mwale munchita mokwangula mu 30 seconds komanso Dr. Ponera kenaka Dr. Chakwera inu ndiye muombe mkota wa zokambirana zathu pa nthawi ino. Tiyambe ndi Dr. Mwale. Chabwino. I think ineyo ndingoyamba ndi mfundo ya vaccine chifukwa chokuti timvetsetse kuti kodi vaccine ameneyoyo akabwera ku Malawi kunoko azayenda bwanji. Chifukwa vaccine ameneyo amaperekedwa kwa okhaokhawo amene tingati ali pa high risk yoti akuzotenga matendawa, komanso kuti akatenga matendawa adwala kwambiri muti anafotokozera a Dr. Kamanga. So pali magulu amene tizapange target kuti vaccine yo akabwera amene adzatenge mwina ndi anthu okuti ali ndi low immunity for one reason or the other, anthu oti mwina ngati pregnant women, ana, anthu a HIV, and mwina ndi ma contacts amene apangidwa munthu wina amene apangidwa expose kuti ali mwina pa chiopsezo chambiri choti akhoza kutenga matendawo. So vaccine sikuti adzaperekedwa kwa wina aliyense. Mangofuna kuti timvetsetsane pamene popo kumayambiriro komwe kuno. Komano nkhani yayikulu imene ndingatsindike ndiyomwe ija tinafotokoza kuti mpox wabwera ku Malawi kuno. Tiyeni tisamale tidziteteze, tisagundane ndi anthu okuti mwina akuonetsa zizindikiro. Ngati tikusamalira tidziteteze, komanso nkhani ya zinyama zija ngati ifenso tikuona zizindikiro mthupi mwathu tisapitenso kukakhudzana ndi anthu amene sodafotokoza ama high risk wa even zinyama kuti tikhoza kupatsiraso ku anthu amenewa kuwayika pa chiopsezo chachikulu. Sikomwambiri. Dr. Ponera. Ndineneko fundo zitatu mobalizi. Iyo yambirira ndineneko sonkhani. Muzi kwenye some 30 seconds Ezikwana. Chabu. Nkhani ya vaccine ku zinyama. Dziko lonse lapansi pakali pano palibe vaccine amene ampanga register kuti ndi wa mpox mu zinyama. Pamene potibvetsetsane choncho. Chachiwiri ndifunanso ndinenetse nkhani kuti tikhalo samalitsa ifazi zizindikiro zimuziweto mu zinyama sizionekera kwambiri ngati mu anthu. So ndikosavuta kuzipanga misi. Komabe chiweto choti chikudwala chimadziwika, nthawi zambiri zimakana kudya, zimaoneka zosasangalala, tikazikayikira tiyentuze nalangizi athamange kudzaziona. Chachitatu, ziweto ndi mbali imodzi ya moyo wathu, koma patchulidwa magrupu aja ati ma high risk groups. Tiyentionetsetse kuti pa nthawi imene tikulimbana ndi mulili wa mpox, anthu amene wawa asadzipanga associate kwambiri ndi zinyama. Chifukwa zinyama mwina agalo ena amatha kuyenda kupita kwa neighbor akatenga kumene kuja akatibweretsera. So anthu amene wawa akhala osamalitsa the way they are associating themselves ndi zinyama kuti azitetezeso zikomo kwambiri. Chabu. Mocha blanket kati. Chabu. Dr. Chakwera tuombeleni mkota wazomwe takambirana pa nthawi ino. Dr. Mwale atitsimikizira kale
tili ndi umboni apezekapo kale anthu mdziko muno ndi matenda amenewa, ndipo matendawo ngopatsirana, koma pali njira zochepetsa kupatsiranapo, ndizo kudzisamalira, ndizo kwayika anthu kwapatula nthawi imene akudwala, ndipo zimenezi tiwerengera kwa anthu eni ake kuti akaona matuza pakhungu pawo amene akayikira asabisale. Ananena chichewa chotero akamanga asamadzibise, azidziulula, chifukwa azathu aundonawo za umoyo, azathu akundunawo zoyang'anira za nyama ayika kale ndondomeko zoti zikhoza kuthandiza kuti anthu amenewa alandire chithandizo choti kodi nzoona ali ndi matendawa kapena ayi alibe matendawa. Koma ndichuleponso zijananena Dr. Kamanga, chisamaliro cha anthu amenewa tikapeza tizitero kuti apatulidwe ndi anthu asadabwe, asaone ngati chachilendo. Ena kumabomako akapezeka naona kuti akukayika somuka chipinda kaokha ngati mmene zinkachitira nthawi ya COVID, asadabwe iyayi, sikuasala. Ndi mmene ziyene kukhalira kuti tichepetse kufala kwa matendawo. Akamachira azituluka, pali ndondomeko zake zonena kuti iwe tsopano wafikapo tikudziwa ena ziziwa dandaulitsa, ine ndimafuna nditapita nkakolole, mfuna ndikhale mchipatala ine miyezi 2, sizikhala miyezi 2 yayi. Ananena Dr. Kamanga zimatenga pakati pa milungu 2 milungu 4, koma tiyenera kuti anthu amenewa tizapatula. Tayamba kale kwa mzusento, tiyamba kuzipatala zina, ngakhale kumaboma zizichitika. Tiwerengera anthu akaziona izi adabwe, apite kwa munthu wotakaone kuchipatala akawauze ngati ali ndi matendawo ngati alibe, koma tosefe tili ndi udindo wakuti matenda amenewa tikhoza kulimitsa, kufalitsa, komanso tikhoza kuthetsa mdziko mwathu. Chabwino. Dr. Ponera, Dr. Wilfred Nkoma, komanso Dr. Kamanga, osewala Dr. Mwale, ndathokoza kuti munabwera makosana. Mmene monso ndi mmene tatsirizira kuchaza kwathu ndi akatswiri ndi akadaulo amenewa pa nkhani za umoyo.